Hello, hello guys. Hello, it's me, your lady Buga baby. I'm here. How you guys doing? How is everybody doing? Una do, una pele. This message na to Rita Ayemie and Ivie your friend, that lady. You no even fear. You come mention Mary Edos. Ije. For inside all those, me as of dey for inside my house o. Come, me be your mate for Europe, madam. You no even first shake. You no even fear. You come mention my name from your mouth. That woman wey be Ivie your friend. You no dey shame o. Eh? So na my expression hair na dey tear your pant. Na my expression hair na wan kill your head. See you dey talk. You say expression hair, why Ivie you go buy expression hair for 100 euro? You know you go buy 500 euro human hair. Eh na before uncle, you don't know how much wey you pay madam? 70,000 euro. Ewe. Iwe so inya muyari ya magbegbe agia. But you use your toto to pay 70,000 euro. Etu zua very osie Ivie you many eh manaji. Etu zua very expression hair mama so we. Expression hair have value more than you are. That woman, that lady. Expression hair organo. Where your money, ah? 70,000 euros. Eh, open ni madam wutu ewe. Eh? Eh, iwa ya muke Nigeria re, ya do mweko ni ya. Omo ya marry ya re. Eh, pakara. We at them expression hair. We no ya the expression hair the 100 euro. No ya the human hair 500 euro. But you will wear. No, who is there? What is it? Iwu we amula we bona iya maji ya ya gbegbe agia. Okpe na mare iya. Gba mi go we we fa gbo aga expression ma so we madam. Eh, expression hair ma ma so we. We ya so tall. Expression hair ma so we. We o ma gbon, we o e. Una eti wa mudia, okpia na are okan, no ke are okan, no ke are okan. Expression hair ne innocent hair. We aye gbu e ya gie. Expression hair ma ma so pe. Say the truth. Expression hair no better pass you. Expression hair is innocent. Very clean and neat. But you, my God, basura. Now you be basura, my sister. You no fit be my sister, Ogun Ogboya. Where I think we expression hair, that woman. If you are your friend, I don't know who know her. I want to see comments. Where una dey? The comment no dey show or what? Where my people dey? Nobody dey here. Now let this Arabu dey here. Where my people? Me, I off this video. I want, I see, Mona, give me that woman name. My video not good or what? Now let this Arabu dey here now waiting. Where the rest Buga nations? Hmm? Eh? As una old, una no get sense. I dey tell una say human hair no good. Say human hair na bad thing, na bad hair. Say hair good for person head, no be to buy am. E no good. E go cause confusion, e go cause commotion, e go cause many things for your body. Shebi I tell una. See now, no be because of human hair dem come dey cause Ivie Rio so. You see life, when I dey tell una say all this human being hair, e good for the owner, e no good for you, 'cause men no lele here. I said it before, but una no dey ever dey believe me. See now, Oyibo wey get hair, she sit down for her house, kpukurum, she dey fine. Na another and black people, black person, I come dey fight now for Oyibo hair. This is what I'm saying. If na expression hair, you no see this kind thing. You suffer buy your expression hair, you enter house if you want. If you don't want to buy, you make by yourself. Do you think I have time to make expression hair for you right now? You are a goat. Unless the one I have at home. I cannot make new expression hair for you right now, now, because I'm working. I cannot make it. Unless you have to wait for like 2 weeks before it will be ready. I cannot make. Who is shame now? Ekwema Imuwa. Expression hair, expression hair, expression hair. Mary Edos, expression hair. Now, no come shame now. Eh?